Haino hai khungsa bike tei khungsa Maruti van nahar lalai thute laima bai thwimrwjak bisi 25 umorni khoroksa Tiprasa sikla. Koktwma mankheno patimung thaio phai sokpaikha hor bwtharnai bedekni adongrok. Logi logino thwimrwjak khe twlangwi thangkha bono Udaipur Hangkor sakham nogo. Phiyaba sago dukho manai siklani sinimung mayakho police. Patimung cha salphungo Udaipur Police Line Khupilwng Laharni Assam Rifle Camp bwskango. Cha salphungo Udaipur Police Line Khupilwng Laharni Assam Rifle Camp bwskango Khupilwngni simi Udaipur bwkhak thangnai TR01AJ0291 marni khungsa Maruti van, Udaipurni simi Khupilwng bwkhak phainai TR03F4980 marni khungsa bike bai nahar lalai thute laima bai wngkha kirima singcha kaisa lahar patimung. Obo bai patimung thaiono thwimraui thangkha bisi 25 omorni khoroksa Tiprasa sikla. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha hor bwtharnai bedekni adongrok. Logi logino thwimrajak khe twlangwi thangkha bono Udaipur Hangkor sakham nogo. Phiyaba sago dukhu manai siklani sinimung manyakho police. Patimungni yagulo bike tei Maruti van malkhungno kasukha Radhakishorpur thanani police. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.